vina chuanin cut crease kan ti dawn ani professional primer bok ka hmang le a he thili tha ka ti re ma ke chu chuanin foundation atana hianin L'Oreal Infallible Pro Glow ka hmanga heta hianin shade 209 to 205 ka mixa ka foundation shade atana hianin tlema ke skin aya dark daw thak khi ka du china ka lightings vela full of wang hanin a shade po hi alan tur ang hana lang thei lawa min la shi thiam ula chuanin tuna hanin makeup revolution conceal and define concealer ka hmanga heta han C6 le C11 ka hmanga C6 hi highlight nan C11 hi kamit noi a dark daw thak cover nan ka hmanga ni kan blend lenga blending hi apoi mo ni chuanin benai luxury powder benai banana powder he la thei a contouring vela la khan makeup tutorial vela hanin an mang masachina bake nan khan baking brow sa kan lutang Anastasia Beverly Hills Deep Brow Pomade ka brush spoolie in lo don hang ka brush thina he hanin kan line kha atilang changa ke mani brow shape pa ngai kha ka angled brush he khoya tanga ka nei nge ka she to lawa enge po ming po nei lawa ka du ma he te he brows kan draw rang hanin abul atir lampang atang han start ngal pop lovila alai hol vele tang han heta atop lampang amor top lampang hanin vatti chwak chenila amma lampang khazo he brush abang noi mai khanin e vaing lo chen vaziak taila kha khanin nge fade out effect kha apea atilang natural amalai fia to nang chi he anal lo du chuwang chuanin amor lampang spoolie kan brush le ang tuna contouring he nakina face kata zirin contour dan te chi shang male pakata male shape pakatina in me ang he male shape dang zong hana in me vek lawa he kan shata ta na poi mo ma kan har kan contour don na har contour hanin tan line he asir ve han kan siam thlanga chuanin e more hanin v shape kan da chin turane chan ka mit po hitiang ke chuka contour tel je a he yanin mit klemina tilang khurro de ka in mit chenan hanin BH Cosmetics Take Me Back to Brazil palette hakan mangdon ani achung bera a eng apathum na eng kha transition shade a manga chuan next a hnoi cha a orange ka mang le a transition atan tho Huda Rose Gold palette a henna kha outer corner a mang le a kan blend le a chuanin coco kha mang le a Huda Rose Gold mi tho dark nan blend leila blend mol mayang apoi mol tlat sia kamit noya hanin Huda Rose Gold mi tho coco tho kha kamang le a ka lash line lower lash line a do I na la dark talk lawa wangin truffle black truffle te rose gold me kha ka mang le ni blend le a chuan tu na cut crease na tor concealer in LA Girl concealer mi poi light shade and kan katta a crease kan siama le lam ti leila
hemi kan cut avar lai khami concealer kan na lai khanin eyeshadow kan mangle dona khami concealer chung ahang kan hnoi dona ni tuna moon dust rose gold palette Huda Beauty rose gold palette mi thaw moon dust kha khami cut crease khanin ka manga eyeliner na zui dona midline he ulo angai vevewa arai de umetheya tang detail te hi chu ksoi vek shi lawanga na kina video dang te kan la siam zel huna kan la soi zelanga entinanin eyeline dan big te khatyang khan foundation no dan big te brows big ta na te khatyang khan lati zel zokila cha in karin ka voice over te hi shot nuam vak lo me the shot ngai thak ashom in ti do ni panin min lo she thya bula kala injir chhozel to ra ngai la chuanin tuna lash kan vuanga lash hi acha apyang hi anala ni lova kan mit mil azir hianin kan moi pui lo de theya he chuanin lash kan vua hanan aglu he enge kan ta tanga claim aro de attack de ulak kan nga kanga hen internanin dendrite te po kan lo manga dendrite thil kan lo chara khata pot le min aro de ulak te kan nga ang hian lash glue te po he claim aro de ulak kha nga angai chinani ha hana ti bet nge do be ka tuna blusher hanin o mel hi che min ti nung katia blusher he nge ke cho chuan the balm Mary Luminizer highlighter highlight leila glow le set ila kain highlight hanin ka brow bone he ka highlighter thuna ka narte ka cupid's bonnet kan zo chepa tuna moi lipstick NYX Cosmetics lipstick kamang dona tuna hian hemi lipstick hi kala mangai mi alowa ka voi khat man na hemi video han ke in me katilo ema masen lip liner ne na kan line chanin adik chau vele maya chan ti zong khani ka video siam te min lo en saka min lo hlut sak to te in chunga kalom ma min lo subscribe to te views min lo pe a khatya comments te min lo pe chu te in zawai chunga kalom ma min lo subscribe min lo like sak zel torin kasom cheu bok cheu